Berlino Cuore dell'impero tedesco 4.30 del mattino Russi, ok Siamo alla fine della campagna, del gioco praticamente Adesso dovremmo bombardare Cazzo Ok, allora Passa il ponte e entra a Berlino Ok, facciamo questa missione e poi basta Morto? Cariciamo un po' di armi Vediamo che armi ho Allora, tu mi segui, giusto? Ho granata russa, fumogeni russi, pistola Nagant Moshin Nagant Bello Ok Che cazzo Allora, andiamo un po' con il cieco intanto, dai Grazie Questi cazzo, che rinculo Ok Che cazzo è che sta sparando? Andiamo avanti Non me lo ricordo molto la missione Tu non mi hai visto, ma io ho visto te Facciamo un salvataggio veloce, dai, giusto per Non si sa mai Sì Che cazzo hai? L'elmeto in titanio Porca troia Scappa, corri, scappa, corri, scappa C'è il Nemesis No Devo sparargli? Epico Ora quello Ok, c'è uno sniper C'è uno sniper C'è uno sniper Ti ho visto Mori Quello l'ho battuto Sì Energia Tankation Un mortaietto Mi serve perché devo fare una cosa del genere Non riesco a colpirlo Sì, vabbè Con colpo il mortaio non muore Che cazzo è? Ok Oh, li ho Killati Con l'ultimo Colpo Oh, stanno sparando là Perché c'è quello lì Thank you guys Save the game No, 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 no Vado a facca Quest'arma è buona perché Non è bolt action Non deve ricaricare Ok, andiamo avanti Save the game Allora Probabilmente ci sarà qualche cecchino qua in giro Vediamo Io non me lo ricordo Sinceramente Ma è troppo strano Che ci sia questa tranquillità Trovo l'aerobattuto E la mappa per la cancelleria Che cazzo è? Non vedo niente Ok, occhio Ti ho visto Vediamo se c'è qualcun altro Non vedo niente Quello là Certo che li hai one shot A sto cazzo No, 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 no Mori Ti ho mancato? No Pompito, sì Nessuno mi segue Oh, grazie Amici veri Chi, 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 chi Ma muori Ok, piano Allora, andiamo qua Andiamo qua Andiamo qua Prendiamo questo mortaio Che c'è una roba Che sta arrivando Non riesco a prenderlo Oh, cazzo No, no, no Come faccio a colpire? Così? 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 Prendili Ammazza Sto cazzo di caramato Di merda Mi sa che non esplode mica con Mi sa che non esplode mica Voglio andare ad attaccarci La C4 La Puff Morto Con l'ultimo colpo Epico Eh, vabbè Ma Eh, che cazzo Sì, vabbè Cazzo sei te Guarda È baggatissimo Salviamo Ok, tutto sommato C'è andato bene Questo non mi ha sparato Non mi vedeva Boh Cieco Ok Chi è che ha sparato adesso? Però si mimetizzano bene Grazie miei La precisione È quella che vi manca Vediamo se si ferma O se esplode Eh, si ferma con la pioggia Così dove cazzo è Dio bono Sì, vabbè È un po' tarato male qua Il mirino Aspetta Sono sicuro che ce n'è qualcun altro Qua, aspetta Infatti Perché non riesco più a one shotarli Adesso Voglio andare un attimo qua Prima Aspetta Voglio far saltare in aria Quella merda Non so Vediamo un po' No Ho commesso Ho commesso un errore Ho commesso un errore Ho commesso un errore Ho commesso un errore Corri veloce Ho commesso un cazzo di errore Corri veloce Corri Ok Aspetta Adesso come faccio Ho Ho un cararmà Un cannone Ah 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 Facciamo un po' di Un accoltre qua Corri scappa Minchia Eh vabbè Ma tanto non mi puoi Perché Perché No Perché non Non ho Oh cazzo Come faccio Devo scappare forse Solo Ok Allora aspetta un attimo Tanto lui che c'è Lui mi cerca E io me la squaglio Ah Ok ok Capito Capito Ho finito le bombette lì Possiamo usare benissimo questo Prendi sta merda Ma non è morto ancora Ok adesso si Madonna Che cazzo Ok ho sbagliato tattica Va bene però Mi spari anche attraverso il ferro Io non posso Tu si Cazzo Saita è il migliore Ok dai Posto Pazzesco Comunque Ora tocca a te Boh Fuori dalle balle Cerco Dell'energia Vediamo se c'è dell'energy Energy drink Eh no Ma muori Muori Crepa Lento Vediamo se c'è dell'energia No Ma porca merda Porca merda Corri Scappa Scappa Corri Fugi Via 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 Veloce Come il vento Shti cazzi Eccolo la Eccolo la Eccolo la Eccolo la Occhio che si gira No Non mi ha visto Mi sa Vabbè Muori Ok Vediamo un attimo qua PPS H SMG Oh Energia Non ce n'è più Oh Che cazzo Hanno chiamato i rinforzi Come ho fatto a uscire dal carro che è esploso Super il culo Ce n'è ancora qualcuno Quanti cazzo Ok ho visto dell'energia One shotato Si Ci sono altri No Salviamo Oh Finalmente Vediamo se c'è un po' di energia anche qua Che ho dimenticato Si Grazie Easy This is too easy for me Bene Andiamo avanti E concludiamo questa missione Trovo la cancelleria Pam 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 No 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 Ho guardato il pulsante F5 non F4 Ok SVT40 Vediamo se c'è ancora E' troppo bello Check in ali Minchia Nascondiamoci dietro questa Volkswagen Oh c'è nessuno Eh Cosa Che cosa Che cosa Ma muori Cazzo le SS Le SS C'è che cazzo c'hai la corrazza in titanio Ma vaffan Dieci colpi per ammazzarlo Oh Pazzesco Minchia Che male che l'ho giocata questa Ma quello là C'è E' sbucato da dove Da dove cazzo è sbucato Spawn up Adesso è rimorto Ah no un altro No no Tu la granata te la fichi super il culo Caro mio Buona Oh oh Ho visto un lampo Eccolo là Muori Sì Save the game Dai siamo quasi alla mezzo Mezz'ora di Non è morto No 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 Prendiamo il ginocchio Ok è andato Oh cazzo No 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 Fanculo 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 Questo mondo Non ho ancora capito il motivo Perché sono qua Perché è dentro una scatola Dai vai Queste citazioni musicali Ok lì c'è qualcuno No Io mazzo Tutti Tutte le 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 camionette Caramate che vedo Fanculo Ok Salva Vediamo se c'è qualcosa Qua Madonna Madonna Gesù Cristo Alla Acbar Ti sbucano da Dall'improvviso Quel carro non mi piace Quel carro non mi piace Mi sa che dovrò farvelo piacere Intanto Secchiamo quello Poi secchiamo quello Poi secchiamo Questo Poi C'è un cecchino Da qualche parte Che Spara Dove cazzo è I am rincoglionito Ma è morto Ma è morto Ah no Ha Ha Ma è morto Ragazzo Era Era sdraiato Basta Ok No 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 Ok Non ho più I fumogini Bene Aspettiamo che spara Ora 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 Now it's the moment The moment it's propizio The moment it's prepuzio Si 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 Epic Ok Ci sicuramente qualcun altro Vediamo Deve andare di là Allora C'è la musichetta Della vittoria Che si sta avvicinando Quindi presumo che Che questa parte Sia quasi andata Cazzo però Lunghetta eh Figa Allora Kill the general Vaffanculo Eh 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 Oh Ai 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 Oh ai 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 Oh ai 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 Ho fatto un fail Mini fail Dove cazzo sta andando il carro Oh può fare il giro di qua Aspetta eh Perché La vedo brutta eh Aspetta un attimo Ok lì c'è Sì vabbè ma Perché non muoiono adesso subito Lì c'è L'anticarro Qui c'è un buco Probabilmente Devo raggiungerlo Sì Ok Aspetta Che spara Ora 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 Corri Più veloce Che mai Corri Dove cazzo è E qua Due ce ne sono Attenzione Siamo circondati Un colpo a te Quanti cazzo ne arrivano Un colpo a te Dai veloce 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 Colpiamo anche questo Oh mio dio Che Hai visto che roba Uno due tre Non capivo un cazzo No no Voglio finirla questa missione adesso eh Siamo alla fine Porca troia Allora Forse Ho sbagliato A farmi scoprire Devo fare una roba Stead Presumo Vediamo un attimo Andiamo giù per il can Per il buco qua Non devo farmi vedere Raggiungere Il cannone E killarli tutti Ok Presumo eh Salviamo un attimo qua No No aspetta Aspetta Ok Il carro si è mosso Facciamo fuori quel Coglione Ok Quello è andato Andavo qua eh Se vieni qua Sei un pezzo di merda Eh ma figa Mi ha già visto Quale cazzo è Sì è quello Però Eh ma c'è Il filo spinato Eh non lo Ma vai a fare In Cristo Merda Che cazzo è sta roba Mi si è compenetrato in mezzo al cemento romato Ho perso anche dell'energia Madonna Lezzo Spara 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 C'è il filo spinato Che non mi permette di sparare Eh Non so se salvare Non me la sento di salvare Ho troppo danno Ora siamo nella cacca però eh Nella più total shit Vediamo di fare una cosa del genere Non farti colpire Non farti colpire Non farti colpire Ok Adesso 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 Uno Devo colpirli uno alla volta no? Così Così loro si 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 un cazzo Ce l'ho fatta? Ecco Perché adesso Vi ho one shotati Prima no? Figaro Epico Bene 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 Buono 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 Ce l'abbiamo fatta allora Dai che hai fatto Il più grosso Devo andare adesso Chi è che sta sparando ancora? Chi è il sopravvissuto? Perché Non ti vedo Che cazzo Sono andato nel filo spinato Eh dai Sta fermo un attimo Questo filo spinato Di merda Eh Vaffanculo Oh senti Rotor cazzo Se non crepi così Adesso Cristo Se vado di PPSH Qua Oh non muore Se Protezione Over 9000 Devo andare qua dentro? Se Ti crack Caralala Lack Bar Dio madonna Mi sono cagato addosso Non pensavo di trovarmi davanti così Sono spaventato per niente Allora Adesso facciamo la strage con questo Non ho fatto un cazzo Eh no Aspetta un attimo Prima Prima andiamo là Contorniamo Lì c'è energia Va bene ma non mi serve You wanna die? Non c'è nessuno C'è nessuno Non è che devo recuperare qualche roba segreta Qualcosa No niente Per sbloccare qualche medaglia No Cazzo sta venendo fuori un video E tu da dove cazzo arrivi? Da 40 minuti Porca puttana Dai che voglio finire sto livello Dai Dio madonna Fatemi finire sta cazzo Qua è chiuso Sta mappa Qua è chiuso Qua si va giù Qua si va fuori Devo andare giù Senti te la musichetta Ok Madonna Perché mi spavento Per una minchiata del genere Pensa se dovessi giocare a un A un Dead Space O a un Alien Isolation Non ce la farei mai? Mai non ce la farei? Ok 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 un cazzo Vediamo la sua strada Mi sa No non dirmi che Che io potevo entrare Potevo entrare Qui dentro Qui dentro da prima Aspetta Mi sto Mi sto perdendo un attimo A donarti qua Oh Trova la cassaforte Con la lista Dei Dei doppio giochisti Ok la cassaforte Ok la cassaforte Allora Sopra Oh mi son perso Pazzesco Aspetta un secondo Va là Qua arrivano all'infinito O cosa? No Non dirmi che c'ero Oh Oh C'è Non mi capisco Forse è andare giù È andare giù Qua piove dentro Allora io sono entrato da qua Ok Allora qui C'è la radio Non c'è un cazzo Oh non mi capisco Trova la cassaforte Doppio giochisti Ok Pazzesco Eppure ci sono vicino Ah qui non è Qui non c'ero Arrivato Ok l'ho trovata Va bene Va bene va bene Devo aprirla Trovo la combinazione La combinazione presumo Sarà qua Eccola qua Andiamo un attimo di qua Per vedere se c'è qualcuno Qui non c'ero Ok Qualcun altro qua dietro No Scusa Cominciamo a prendere il cassaforte Voglio solo vedere se c'è No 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 Corri scappa Corri scappa Corri scappa Corri scappa Corri scappa Corri scappa Cassaforte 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 Eccoci qua Madonna Ok Elimina i nemici E pilota un carro Ok Ma dai Ma dai Proprio adesso Per ricaricare O tu hai roto Er cazzo Nel modo più assoluto Se naturalmente spara da colpito Oh ma crepi si o si Ma muori con questo Ma muori con questo Non muore Dai che è andata Dai che è andata Go Vaffa il culo PPSH Via Facciamo una strage Prendiamo Non sai saltare uno scalino Si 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 è andata 40 minuti Madonna Most epic video ever Direi di concludere Un attimo Facciamo così Guardiamo un attimo Bellissimo Ok Facciamo un bel salvataggio Per sicurezza E niente Salutiamoci subito Perché qua Ci vorrà tre giorni A caricare sto video Spero vi sia piaciuto E ci becchiamo Col prossimo capitolo Che forse saranno Anche gli ultimi Non so Penso che mancherà Uno o due missioni A questo punto Vediamo E niente Grazie a tutti E ci becchiamo alla prossima Ciao a tutti E al vostro Logitech